UDPS viva! Viva! Nukadi bamanyi tshitudi bendela muaba ewu anyi? Ndi ngeba kulomba muntu yonsu enza bu muangata ntema bua tetu kumuhesha matiere matiere ke atudi bendela muaba ewu bualu tudi bumvua mu malenga musalakana ku nord muakulu mukuabu ku sud muakulu mukuabu tuye ku ouest tusangana muakulu mukuabu tuye ku est tusangana muakulu tudi bendela muaba eu bua kunuleja tetu bu mukana mudi muitabujibua tetu bu bantu badi gouverneur wetu wa province wela tshibelu umbusha Tetu tuele tshietu. Ndi mumanye ni nudi bumvua kutuadija ku le 1er avril wa tshidimu tshitudi natshi etshi, kudi malu adi menda hanshi aha a bungi abamba ni Mukalenga Maweja wasangana kuiba anyi? Muena UDPS mulelela ngudi usoutenir mfumu wa ditunga dietu tetu Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Udi usoutenir mfumu wa ditunga dietu tetu mu mushindu kayi? Tshintu tshidi babikila ni union sacree mbuina kuamba ni ki nzubu mumueka mushindu udiye eu to, kubuela mu esprit kampanda. Umvua mfumu wamba ni eu musangu ndi musue tuenzayi mudimu tuyila ku dia bakaji we kulonda ku dia bakaji. Kadi tudi basangana bakuabu bantu badi badiamba ni mbena UDPS bikale baluisha mfumu wa ditunga mu ma province mushindu wa kumutongola. Tuluisha mfumu wa ditunga mu ma province mushindu kayi? Mpa ku atake ba gouverneur. Ndi ngeba kunuela lukongu bua ni Congo mujima gouverneur yonsu ya Congo miba yoyi anu musangu umue anyi? Gouverneur yonsu ya Congo idi yoyi anu incompetent ma assemblee provinciale ke adi mikale competente anyi? Politique muenza kudi mukalenga Kabila ni bina dienda bua hakumona ni Tshilombo wa Tshisekedi nyewu wa kululu FCC. Mpindieu ni tuenze bishi? Tukebayi mpindieu lungenyi lua kustabilize anu ba gouverneur aba. Tetu babastabilize hambabu kuenza kabidi election mikuabu. Tubadestabilize bua hambabu kuenza election mikuabu. Mandat magique Tshilombo wa Tshisekedi juhanga discours dia kuambila bantu mu 2023. Kibobu kuambula tshingoma tshia muombuyi tshia ni gouverneur yonso ya Congo idi incompetent. Ditunga diyi tetu benza nenu erreur ndi ngamba bishi tetu benza nenu erreur wa kuhangila gouverneur utudi nende mpindieu numanye ni tuahinganyi mu buhikanu butuvua nabu kalala. Bua tshinyi Nzambi mutusamba ne muntu udi kayi wela tshianza ku bintu bia ditunga to? Mvita yonso idi hanshi eyi bana betu nyani ngashama ikala wambula kabundi akukambula. Mukalenga gouverneur henda wamba ni Bua bintu bia bende bia musumba twatamba ntambua twatamba nkashama ki lutatu luanyi eu muntu tetu baye nende bajikija manda aa tudu yaye bianza bituhu uyaye bianza bituhu kono ndifutu diebe itu bakufuta anyi njinge bakunuambila nungu kutudi bumbuke kutuyaye tudi ne mudimu wa bungi wa kuya kenza mukalenga maweja mu malu onso adi bamubanda aa Ki mumanye bualu nansha bumua to. Assemblee provinciale wetu wa Kasai Oriental muamba bualu bua ni mukalenga Maweja muiba millions ibidi ya dollars idi bafila kudi tshiahu tshia Sasima. Muomu anyi ki muomu? Kadi tudi bamona udi mushala ujua interim mpindieu udi ufunda mukanda. Mbamba ne, Sasima kena ne dibanza nansha dimue he dia province to. Kadi udi mushala udi wa interim udi ufunda mukanda wa kuambila Sasima ne, Mukalenga Sasima, tuhesha koku makuta etu adi nawu akatshia ku 2019. Tshisumbu tshia badepite banuakasungula bena mutshima badi bamubikila bamuambila ne. Mawu wenji bualu bubi be. Eki ndiba divua dikumbana we kufunda mukanda to, c'est-à-dire waleji bionso bitudi bamba ni mbia tshianana. Sasima kena ni dibanza dia province to. Kadi makuta anudi nufunda mukanda bua ni tufutayi makuta akutosha 2019 makuta kayi? Bumbuka aku badi bamba ni Mukalenga Maweja udi incompetent ki muenza mudimu to. Mfumu wa ditunga nkayenda muamba ni Bidimu bibidi ebi katuena benza mudimu to, si nku mutu. Bua tshinyi? FCC udi umbuka eu uvua utuelela utukangila njila ku developement wa ditunga. Mukalenge Ilunga mbenzaku bualu kampanda witaba, mfumu wa ditunga wela nyima uvunga maboko. Baye kudi ministre wa finance hatula makuta utuma ku Kasai Oriental benza bualu kampanda witaba, mfumu wa ditunga umbuka uvunga maboko. Bavua bibaka province ne tshinganyi. Ki mfumu wa ditunga kuamba ne mpindieu midimu yashishi kubanga. Diba diakumbanyi dia mema kuambula mfulanga kutuma mu ma province bua ni bamona mushindu wa kuenzela ba muina ntanda bilondeshila mumvua mu mubalayi. Ki bana betu abu kujukila kuulu mbaya ku tubadi ku tshinsansa. Tubadi ki ntuanyi kukosa tshilumbu to. Kadi nushalayi bateye petetere lubingu lua mala benu. Tubadi ni tuandamuna. Mu tshikosu katuina mua kuya kumanyina mukela mu kampingididi to. Tshikondo tshia midima ntshimane kujika. Ditunga diyi. Ditunga edi nansha meme udi wakula eu ki mamu wanyi meme mutua mala unsumbila ditunga edi dianyi muananyi wa balume ditunga ndiedi diashadi budimi bueba wekala wenza muudi mumona to. Kakuina muntu muledibua kutetu bonso badi basomba apa. Mutoka she hanyima kanyi bamulela anu kudi wenda mamuenda ni wewe ngakutuka she wetu mwene idepesa to. Ditunga ndietu bonso. Tumvi nanshi tunyina kudi nganyi tudi anu tununga tudi tuamba ni tumvi etu tutununga. Kuambi ni unyina wewe tumvi atu tununga tuamba ni to etu tununga bu parfum katuakuamba nangu to. Nginge bakunuambile ni mu malu onso anunungilaka nawu. Gouverneur wetu wa province udi walikila mubangisha ni maka makuabu kabidi mahitshisha muaba Viva! Viva! Vive la liberté! Vive la démocratie! Vive la démocratie! Vive la liberté! Badi bamba mbia tshianana iyo iyo lele Jean Maweja Muteba gouverneur Badi benza mbia tshianana iyo iyo lele Jean Maweja Muteba gouverneur Mtatu mulomba imbaku iyo iyo lele Jean Maweja Muteba gouverneur UDPS viva! Bana betu telejanganayi. Nangu nyinge bakunuleja bwani byakulakula bionso bidi mu mbanza bualu budi bubanyokela gouverneur wetu wa province budi anu bualu bumue mbuani tetu tuakambila bantu ni nitufile etat de droit mu etat de droit utudi tuhesha bantu ki ngua kuiba to ki ngua mutshima to Kuikala basangane ne Maweja Muteba udi wiba, katufu mua kuimana hanyima hende bua kumudefandela to. Tudi basangane Maweja Muteba muanyi mumbushe tout d'abord ku canalise anu mfulanga ya province eu ivua yumbuka iye ku nzubu kua bantu babanga kuyihandangana ku canalise mfulanga ayi ni mfulanga ikale iye ku banka. Ki lutatu ende ludi muheta ndolo alu. Ambila muntu udi wamba ni Maweja Muteba muiba, yeye udi wamba ni muiba awu ki muena mutshima. Nanku ndi nduleja ni wewe muikale mu vision wa mfumu wa ditunga. Mfumu wa ditunga sikidi muteka Maweja Muteba. Udi mua kuenza wewe bulunda udi ni ndunga munene. Bana ba ndunga utahani. C'est-à-dire Bua wewe kulejika ne udi muena UDPS mulelela, kutua mfumu wa ditunga nyama ku mikolo, bangishila ku kanemu ka muntu wenda udi muteka mu province, ki Jean Maweja Muteba. Wewe wamba ne to nyi soutenir mfumu wa ditunga to kudi kadi Maweja Muteba ku luseke, udi ennemi wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ndi ndulomba bua bana betu tukuatanganayi mu mikaba, kanuteleji biakulakula to. Biakulakula bionso bidi bantu bakula abi mbintu bia mafi bidi benda bafonde. Ditu dia miba edi bakavua bakeba kudiprendre en otage. Mukalenga Maweja, tuikala kutuimba nunku, wewe wikala kuheta nunku. Mukalenga Maweja kubebesha ni kadi interet wa population mu Kasai Oriental udi kuepi? Nanku bintu abi mudi musangu wa kumpala wa kumona mfumu wa ditunga ujuka mu ngwasa mungajuku emu wamba ni Nzambi wa mu diulu ngakushidi ditunga edi, wewe usomba mu ngwasa emu ulombola, mema njimina wewe umueneka musangu wa kumpala. Ki bualu kayi ndi nduambila ni bu mudi tshilombu wa Tshisekedi mumane kulomba Nzambi, temps wa bena buloji ne bena mutshima mumane kujika, tetu bonso tuikale mis au gant bua kumona bua ni Mobutu uvua wamba ni tudi bambule tshimunyi tuenda tukeba natshi mu ditu bua kumona baluishi ba ditunga. Nangu nyingeba kunuleja bua ni bana betu tuimanyinayi kulu ni tunuela lubila hakumbana diba bua kunuambila ni gouverneur wetu tetu wa province Jean Maweja Muteba nyawu kadi ulua luayayi tukamuakidile. Epi numanye ni bena lukuna ki mbatshioka to, badi baluisha mfumu wa ditunga abu ki mbatshioka to, mbimanyine bobu anu kulu, badi bakeba anu bua ne bitshikile tuenze bishahe, kadi kabiakuitshikila kabidi diba edi to. Plan yabu yonso ivu bamonte ndundu mbamututa anu ku tshimanu pa mubalukidile, mbadisangana kalukila kabu konso katshiompakana. Nanku ndi nduleja ni hatu tuakulangana aha, mfumu wetu wa ditunga mutuma makuta a bungi mu Kasai Oriental tubangisha midimu. Njila wenu eu ukadi mu programe baye nende too ne ku Tshimbasa. Ki munudi bamona bana betu bajukila kulu bua ni ni maweja mfranga eyi katuakuyidia to. Yeye mumbuka tetu bateka gouverneur wa tetu kala tumanye. Ahu tutuambaku bua ni mu 410 millions de dollars emu. Tuanyi tumbusha ku bungi kampanda. Numvu bavu batutemba Zoe Kabila. UDPS viva! Viva! Bavu batuambila ni Zoe Kabila muenza. Kuneku ki mbenza to. Zoe Kabila uvu bambawu. Uye kubanga wangata nashi 100 millions. Wenza mudimu ni 10 millions, 90 millions wenza bishi? Mushiye mabanza kuntu aku mahita bungi. Kadi mukalenga Maweja Ki musua bua kuinyika kabidi province ya mu tshina to, musangane province mu tshina tshila tshidi uhatata bua ni ahatule province. Bavu bakeba ni munda mua bidimu bibidi enza mudimu ni tshinyi? Franga ivua ibuela mikese, ivua anu ibuela pa le tout puissant wa ku assemblee provinciale wimana mpeshayi mfranga bungi kampanda, bobu kuambula 68.000 dollars kumuhesha. Mfranga ivua ishala yinyi? Katshia bakosa Kasai Oriental benza decoupage, Kasai Oriental nkashala bunene apu. Franga ivua ibuela ku ditu, kayitshidi ibuela. Ya ku Sanguru, kayitshidi ibuela. Ha nganda njika, kayitshidi ibuela. Uvua wenza mudimu ne ne tshinyi? Ambilayi muntu udi unuambila ne, Mukalenga Maweja muibawu, anu ukulondela utula muambile ne, mbatuambile ne tukuambile ne, wewe udi wamba eu ki muena mutshima. Tuasakidilayi. UDPS viva! Viva! Tudi bana muaba eu tudi ba membre ba UDPS. Mema ki president wa antenne wa Mbakwadia Ngambui Mulomba, mema ki president wa Fungu dia Uleo secretaire. Malgré bia midimu kwa tutu enzayi, mais tudi bena UDPS. Mais tshintu tshimuele tshini mbanga kwa mu conseil ndo yeshe murani. Mu cadre ka UDPS, maweja gouverneur wa province si mu UDPS. Te tumu soutenir bu mu UDPS tshintu tshia kumpala. Bikwa bia fili comme raison ki muntu mwine mutshima to, ki muntu mwine bianza bila to. Ndi bani ne ba tatu ni ba mamu nudi muaba eu bena UDPS. Nukadi nusomba nua nuela meji ni UDPS muangata bukalenge. Nuanda tukabatana naku kundekedi. Effectivement, nenu balonda mu emission tueji tuadi ni mukalenge mukuabu kabo ka bobu. Numvu nga mukongo bua udi wamba ni mukalenge Maweja mwenze kabo ka bobu awo muangashishe kusase kudi mukalenge Maweja bamufuta ni 700 dollars. Rineno apa chinu kaba kanyeku nchini. Muntu udi mua kunuelela meji. Parce que badi babanda mukalenge Maweja ikavu ku engager kukeza ma emploi. Udi mona ku créer midimu bidi badi ba créer ni moyen wa makuta koku ni bikuabu bintu bidi bua créer mudimu. Lelu ebi bidi bienzeka bua mfumu wa ditunga babanga ditufila makuta babanga dienza njila ma societe nuvu ba ba député kampanda betu 11 personnes abo. Badibu bela mpata abu mbenze effort wanyi mfumu wa ditunga wa baleji ni nindo kutua bua kujula miba, nindo bua kuenza ebi, nindo bua kujikija bualu bua mayi. Nanku ki bualu kayi ndi ndulomba mema mu tshikoso tshianyi ndi mumanye ni nushale ku tshilumbuluidi. Mu UDPS kakuena muntu udi mua kulumbuluisha mukuabu to. Tutu tunemaka hierarchie wetu. Ndi mumanye tudi ne president national ayi Jean Marc Kabund, muntu tutu tunemeka. Ndi mumanye tudi ne secretaire general Kabuyi, muntu tutu tunemeka. Nanku tubale muaba eu tutu tuenda bua kusensibiliser ba combattants bua ne UDPS mufue mu Mbuji Mayi. Nenu bamona ndijuka dietu katshia tuajuka tuye ku bisanji. Ke wamuna ma drapeau akadi eku, ma drapeau ku dia baluma, ma drapeau ku dia bakaji. Nudi bena UDPS. Kalite ka muina UDPS kadi kajika diba kayi? Diba didi muntu muiba, diba didi muntu mufu, diba didi muntu muenza bualu budi parti kayi mumuanyishile to, diba adi kalite ka bua kajika. Nenu ndi mua bena ma section mashilangana, ma cellule mashilangana. Nanku lubuela ku reunion, kuyila ku nashi bikala utupikila president federal tunenda awu. Parce que parmi mu bantu ba federation, meme ni nganyi nduambile bulelela. Kudi bantu babidi badi ku mutu bakabaheta mpangu, baheta makuta 10,000 dollars, baheta mioto. Bionso abi pa makaya nenu badi badiamba tudi bini UDPS, mais kadi tshintu nukaye mu UDPS to. Nangu ni bani mutu tuele bashungulu mutu bimba nemu. Ni tuenze fort yonso wani mu UDPS yonso asangana bua kuja kuheta ma maneme ende. Bualu wewe muheta maneme ende nashi kunukule kutumata bukelenge emu. Ni ukale mu UDPS Bala bakusakile bianu bintu bia ba tshidi natshi ki bualu kayi meme ni ndueveye nduambile nyi muntu kanutshingishi to diumuka dia mukalenge maweshi tetu aba tuli batumine bina ne mwanetu jana yesu anuambile muambule mukalekela kwa musoku musoku kwa kote wa ku wabele swaka mwamulemene kwa kupanda ini semene silelo ri moyo mwaruke tetu batukosa tuya kubisanja aho badi batuma bantu ba mushindu mushilashilangane badi bantu batu intimide Bakabatuna ne bantu ne itabujayi muntu kampanda muntu kasangu kadi koku tudi tutela dina adi nanu facilite malu onso tudi babenga bintu bionso abi tetu bitaba lelu eu tutuangata butuela ne mumpayi butuhonu nya henu shala ndu bini depesa 2023 bobu kulua kabidi tusungulayi nenu kubasungula bobu kuya kabidi adi bachoka bobu kuambula bana babu kulobu kabidi kunuluila nenu kushala ne bahika babu nanku tetu tueveye bantu buani mudi depesa buangata bukalenga we mubala mu article 6 wa statut wa UDPS udi wamba mwini UDPS yonso tudi dia tshimua Ku diela dia meji, ku diakula, ku dimona. Nanka kukadi muntu kampanda peut-etre, permettez terme, nansha wewe president federal, nansha wewe president sectionnaire, kuangata bantu bakushala bu nyama yeba eshi bu bantu beba to. Bualu mubulondesha mu section nudi eu, tuakaya ne bakulumpa kampanda bakaya, batu bakalua. Tuakaya kudi president federal kulejeyi ne batu balua mbahe bafila ku Ottawa bantu, bangata bantu aba bafila bakabangaje ku midimu. Bakabanuambila ko bionso bintu abi. Ke bualu kayi anu nenu badimuka. Ndi manya bua ne tetu soutenir bukalenga Maweja ki mbua buena umvua bua bantu taxe ni bua buena ni buku to. Tetu banga mua beni e mua bena e mua bena UDPS udi ubenga tshintu atshi. We mbala article 65 wa mu statut wa UDPS mu alinéa 8 udi upunir muntu udi ne buena ni bukua. Bualu meme ne buena ni bukua ni ngina ne mukuabu muaba eu ni bualu ki muanetu to ni tuenzela ne muanetu. Mu UDPS tutu konte la meritocratie. Katudi tukonte muntu tshianana ne bualu wa kuetu nansha kuyi merite bualu kampanda tuangate tuenze nebe mudimu to. Ke bualu kayi nduambile ne kanumvu biakulakula to bianyi maweja muiba maweja muyi maweja muenze maweja muenze maweja ngafa nsheri wa mfumu wa ditunga nenu muvua bakuabu angatsha bayi numvumbile ku bisanji bamuakidile wokwe bamuakidile depute simple mbayakidile mwatshinyeki bamuakidile Nanku tutu tuamba tetu tuamba la politique n'est pas ce qui se dit à haute voix, la politique c'est autre chose. Ki bualu kayi bundi nduambile mu bana betu tukuatangana ne watawa mawu tumbushe buenu ne bukua avantage yemu mueka ba mamu apa ba tatu apa nudi balili UDPS ntantu mule tetu aka tuashi tubangu banga bia UDPS aba to tubangu bangi kuledi to nukava banga mais kodi nchulu kaba beneficier bua UDPS to anu nenu bikale veille ki muntu wakole ni bualu ni president federal ebo kumukuinama President sectionnaire to wani president sectionnaire wenza bubi bualu kayi muna mukulu mulomba utuambile ni bubi bwine bubi nashi bwenza kuli nganyi president sectionnaire yeshi wambi chamafi meni mikando yetu ari amba bishi nenu kujere refere ku bintu achi nunu ko matra ba au contraire parmi bobi na babunya batu bale statut batu bale règlement d'ordre intérieur wa parti mais musoma tuli ba president wakwenda kubahesha bumpango bende bangata pango bende bezo Tetu bulelela kutu tuabe tudi nutuamba na tetu kulua muaba etu kavumvu tshilolo bami tuba alerte ane tuba alerte service yonso muntu mukakule udi daite pesa niba mukwata tetu tuakula mukolela tukwata katuena banyema to kumbanza yetu bayi matumanyi eba mujisere lulonda espoir yitukale biliko tudi tuakule katuena tshoto toni ikale bulelela bumueka beni tupesa bonso baje retrouver tshianana nenu bashale bua kulonda bantu bafanatika. UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! Vive la liberté! Vive la démocratie! Vive la démocratie! Vive la liberté! Tshintu tshinyi? UDPS! Etshi ntshinyi? UDPS! Tshintu tshinyi? UDPS! Etshi ntshinyi? UDPS! Tshintu tshinyi? UDPS! Etshi ntshinyi? UDPS! Tshintu tshinyi? UDPS! Ke bualu ka ke bualu kayi ni profite yo occasion bua kulembele bana betu Unite mutambe bintu bionso. Mu Kasai Oriental tudi munkatshi mua bundu bua bintu bidi munkatshi mua dienzeka. Kudi bantu badi anu bini UDPS, bantu ba preshe bantu ni tuenze bintu kampanda. Mais bintu bidi munkatshi mua dienza bidi bileja bweni UDPS wabu to. Ke bualu ka tutu nulomba ne batau, bamau, baledi banyi, balunda ne bakunyi ne bana bena mulongo anu tetu badienze tshimuku. Tshimuku tshia tshinyi? Tetu kena ulonda Mukelenge Muweje ele mwene mutshima to. Mukelenge Muweje yeye wiba. Anu tetu apa, ini ututela lusanji ne Mukelenge Muweje mwene mutshima to amulekele. Tetu kena luseke lukuabu. Aske tudi basufrire nele bikole. Province ya bantu mbatata bikole. Nini betete kwa kimba manye to mu quartier ase quartier kanyi. Ndi manye seri walu kudi basalayi bavua ku daipen. Bakengeshi bantu mu quartier emu. Kudi bintu bia bungi bitu bamanye. Tubakolele mu quartier emu. Kudi bintu bia bungi bienzeka mu Kasai emu. Mais tetu bikale tshisamba tshia tshijila tshia bantu batshina Nzambi. Mais benji malu mabi mu ditunga emu kudi basalayi ba tshikondo tshia Mukelenge Kabila. Mukelenge Mobutu tudi ne basufrire. Ke bualu kayi dilomba dianyi dia ne ikalayi ne lutulu. Diba dinumvua ne bisanji tunuele mbila. Nunu dimobiliser koku ba bungi. Bualu kuamba dibingu ditu tubanga elu Mvidi Mukulu yeye ne buenzeji. Badi mu batuadijila Mukelenge Maweji. Ndi badi bintu bionso. Accueil unudi benza, soutien unudi nende hanyima mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi, nu soutenir Jean Maweja Mutepa gouverneur wa province, nu soutenir Jean Marc Kabund president ayi ni secretaire general Kabuya ndi badi balonda bintu bionso bidi munkatshi mua dienza ebu. Ke bualu kayi nganu lombu ne muntu kanutshingishi to bualu tudi mua kuyela nunku ni bashale makamba nunku eku badi bamba bobu mangani badi nikale njani kombata wa UDPS. Njani mua kumobilize, kusensibilize bana betu UDPS badi bajukila kulu. Tshina infraction ni muenze to. Tshintu tshibidi ndi communicateur. Eshi mukana mudi muitu ujibua bua mfumu wa province. Ndi ne kapa qualite ka kuakula anyi kusensibilize bantu. Mua tubabashile bobu ni qualite ka bobu. Tubabashile bobu ni pouvoir binudi bunenda. Katuena bamanyishile benza to. Ke bualu kayi nuakumvua kusanshi tuakadeklare tuamba ni federation Mbuji-Mayi il faut tupase ku election. Munudi muaba eu nukeba muntu. Section yonso idi tukeba bantu tuye mu stade tuenze election tusungule president federal tuenze comite mujima wa federation bantu batudi bamanye ne tukontrole ebi bintu bidi batuenzele bia muntu batuma ne mena bakamunu bame ku Kinshasa ulua tushiya tetu bashala bu bakaji bende abi tutu kubitaba to ke bualu kana tulomba hierarchie bua ni pour cette fois-ci tukale tupase ku election tudisunguile bantu batudi bamanya ne batudi bananga badi mua kakula bua interet yetu. Kudi bintu bia bungi bidi bienzeka, ba bungi badi ku midimu, badi ba bungi badi ku mutu abu badi ku midimu. Didi dia bumakuta edi. Mpindieu nenu ke badi badi bafita mafuta bua kunuambila ne nunku. Ke bualu kayi mbenze kampanye kabi ka kuamba ne Mukalenge Moshe ke muangata bantu ne muangata bantu. Udi umona balomba muntu ne ntumina bantu sa muntu udi wangata bantu ba mu famille uya kuabu ku musoko wangata bantu 70 na nabu kafika kadi nenu badi bafuile UDPS tshinunu kanyi eh tshinyi ke bualu kayi meme ndi ndukankamika ngamba ni UDPS ngwetu bonso kuena muntu udi mua kutshingisha muntu bua kuamba ni meme kidi kumbada kuakula muabu wa kuakula kuena kuakula pinde tatu udi mua kuakula situani tuakula bualu kayi ndi nduela tuasakidila wa bungi ndi ngamba ni kanu tshioku to tuvua bana tuvua kula kunuitaba tutumbuka muaba eu tuya ku tshilamba mbatubikile kabidi tuli mudimu wa sensibilisation emu tuya tubamanye ni malgré menaces bikuabu bionso Mvidi Mukulu udi netu ni mutu tuenda mu bulelela ndi manyi Nzambi neatusungile tuasakidila wa bungi. UDPS viva! UDPS viva! Baba Mwehi! Batatu ku! Baba Mwehi! Batatu ku! Ni badi bamba biatanene iyo iyalele Nzambe weza kuteba kupene munayi bantu aba badi benza biatanana iyo iyalele Nzambe weza kuteba kupene bantu aba badi bamba biatanana iyo. Badi benza biatanana Ntatu kulomba imbako iyo iyo lele Njambo weje muteba kuvene ndingimba nijisanga iyo iyo lele Njambo weje muteba kuvene UDPS viva! Moyi ka bualu kamuhela. Ndiba ndiba tukuti babonani mbokulumpa ba muaba eu. Twayi nabu kua Mukelenge President Federal Jean Paul Mbwebwa twayikidi nende. Ndi manya tudi mu demarche muaba eu buanyi nudi ba bungi il faut que bangata section wenu banuheshe ki mvita tudi nayi hansha. Ndi manya d'ici peu tshitshi tenir parce que tshidi bantu tshitshi nilonda. Ngababikila tshinsasa ubikila mwene gouverneur awu ni hadi umona bitutuakula ebi ni bungi bunudi muaba eu. Ndi manya lubingu ludi yenu bua kulua soutien wenu total section wenu udi kuoku nusomba bajika jeli kuyi muntu kubidi bua kunutshinta. UDPS viva! Viva! Vive la liberté! Vive la démocratie! Vive la démocratie! Vive la liberté! Ah, jumanye ndianyi dina nganuleji ndi kabongu Janon. Mu section wetu wa Mui ndi vice-président wa Ligue des jeunes. Pindia wanu munda mua UDPS amu kabidi. Tudi ne tshisumbu tshikuabu tshietu. Bisumbu bionso abi bidi biamba UDPS. Ndi muenze bungi, ndi president wa Force du Progres. Ndi manyi bana betu ba bungi batu ku Tshinsansa ba mu UDPS mbamanya tshinyi ngamba etshi anyi structure eu eu Force du Progres. Mudimu wabu ngua dienda dinunga, bualu nanshi bobu bubi babuenzele henyi? Wetu mudimu udi anu wa ku denoncer. Weheba mungambula, we munshi mu profiter occasion munshebei wa nshebei. We kuyi mu profiter occasion to, ne manyi ngenze bishi? Ndingi. Anyi nkuata njila ngiya, ndi ngimana kabidi ne kutubali ku bisanji bua kuenze bishi? Anu bua kuakula. Nge tshinyi mema natshi ngeba kunuleja ntshiotshi. Bidi bijinga nyi tuikale vigilant. Bukalenge ebu batatu betu Bakuabu mbafua ki mbabumona to. Bana betu bakuabu mbabasa ku bingoma ki mbamona biobi ebi to. Mais tuvu ni slogan anu muehele uvubo batuambila nyi tenez bon UDPS vaincra. Tenez bon UDPS vaincra. Tuvu ni musambu mukuabu tuvu tuenda tuamba nyi Tshidi utshina ntshinyi, wewe muana wa muntu? Bua bulelela nyi tuamba nansha kueyi tuvua anu tubuamba. Lelu eu Nzambi watuheshi bukalenga, wangatshi Tshisekedi Tshilombo wateki president, mfumu wa ditunga edi. Uvubu bamba nyi muana wa muluba kakudia bukalenga. Lelu Nzambi muba confondre, wangatshi anu muana wa muluba wawu wamushikiki mukalenga. We musue kumona ma province makuabu, uvua umvua kakuvu province uvua gouverneur muikala wa UDPS to. Parmi 26 provinces, gouverneur uvua anu PPRD, gouverneur anu UNC, PPRD, PPRD. Nzambi utangila ku Kasai Oriental kuangata kabidi gouverneur wa UDPS kuangata kuenza bisha kutuhesha dia maweja muteku. Kadi penya mushindu tu bena lukuna mbamana kumona, bamana kumona nyi no Kasai Oriental ki force anyi udi babikila nyi arme offensive. Ikubangabu kutumabu bantu nyina bantu abu tuakabasungula bangata makuta mabi kubaheshabu nyi ngayi nuenzayi campagne. Hanuahatuka nyi tumona mushindu wa kulua ku destabiliser Tshilombo wa Tshisekedi. Ekutuesha bu depute yenu itudi nayi eyi. Depute mbatu rendre mauvais service. Mbafika diba dia kubanga bua kuenza nanshi mayi edi. Kabangi defendre interet yao. Mushindu kayi utudi bua tetu kala tuki. Patudi tuakula, ba age yetu eyi mikuabu mbabase, kadi babu bana mbangata bakatekela ku Mputu. Bua diba dia mianzu bobu kuangatabu bana aba kubateka kubatumabu mu Ndenge. Tetu kushala bu bibandilu bua tuye tuteka nunku bobu kubanda kuyabu ku Mputu. Kadi mpindieu generation yonso utudi nende eu kutu tuya nguetu. Tetu katuyi ne bua kushala kabidi ne babatutshidi ba bikaji to. Bidi bijinga mpindieu ne tuangata maneme etu. Muaba uditshi tshikunze tutu tshibikila nyi ntshikunze, katuena tuamba nyi ntshitoka to. Bualu tetu batshibikila nyi ntshitoka, mukua musangu nyi tshilua kuangata anu kulera wa tshiabi. Bualu nyi ndueshe tshilejelu, tuvu nyi muanetu wa mukala, tuamba nyi ngetu ka mukala, mais kavua nu nyi tshikunze. UDPS viva! Vive la liberte! Kadi muana kana ketu ka mukala kikala nyi tshikunza munda. Mais tuakamba nyi ngana ketu ka mukala ntshitoka. Nenu bumvue discours dienu, udi anu wakula nyi nenu mbandishayi anu ku anu kulu. Mbanyishayi anu mu Katongobele, mu Katongobele amu mpe magistrature. Ukadi ujinga mpindieu bua kudikompare nyi Felix mwanyi 2023 udi umvua anu kadi wamba nyi ngadi tshala anyi candidat president. Mbua tshinyi? Tuvua bamukuvrire bamona bunyi tuangata tshikunza tutshibikila nyi ntshitofu. Lelu katuina bua kuenza kabidi atshi tshintu to. Il faut tudiangata en charge bualu kumpala kutudi tuya Politique ngalikila. Badi benda bakalikile bua nyi mushindu kayi utudi bua kudestabiliser president. Mpindieu tetu bashala bawudikila anu muntu ulua bua nansha 10.000 francs nyi 30.000 francs kakumana nzala yeba to. Bidi bijinga bua nyi tutantamena muaba udi bubi kuwamba anu nyi mubi. S'il s'agit wa kuenda mu njila mu Afrique du Sud adibu avubu bangata bukalenga. Bala bantu basambombo bavua benza ne marshe, benza marshe baya bakamba nyi benji marshe. Ki bualu kayi tuetu bonsu tudikuatayi mu UDPS. We mumona muntu ukadi ulua uye mukadia mafuta enda kua tshianana, kadi kulua boku kufita mishiku muela nyima muamba nyi tukadi mu etat de droit. Etshi tshidi wenza etshi katshinyi tshienze bisha katshiena tshikumbana to. Ndi manya nyi ki ka briefing kamvua mujinga bua kunuleja. Tuasakidila wa bungi. Attention, attention, attention. Bena lukuna ba Tshilombo Tshisekedi bavua bamba kakudia bukalenga. Muabilayi kutuambila ne bua bukalenga bungabi nabu mu bianze. Bena lukuna ba Tshilombo Tshisekedi bavua bamba kakudia bukalenga. Muabilayi kutuambila ne bua bina Kongo bungabi nabu muabewe. Bena lukuna ba Tshilombo Tshisekedi bavua bamba kakudia bukalenga. Lelu badepite badi basomba mu luasa, enzayi mudimu awu ne muoyo mutoke. Bena lukuna ba Tshilombo Tshisekedi bavua bamba kakudia bukalenga. Bavua bamba kakudia bukalenga, wadi bukalenga baba. Bena lukuna ba Tshilombo UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! Ndi ndusengelela nduambile ne politika atuyaya muomu mua mu kalasa ka politika mutu anu bele examen kudi balongi ba kumpala ne ba ndekelu badi muomu letu wa muoyo wenu wa atu amuini permanence permanence munene mutamba bu mutudi ba bureau d'age Bantu ba age avance tukadi ne bidimu bia bungi ne experience ya bungi. Tumvu meyi a president Serge Kazadi, meyi ende bikale ne luse lua bungi muomu, kayi ne egoisme politique to. Bua tuvua bumvua meyi ende kamuyi mechancete, kamuyi radicalite ne egoisme kayimu to. Tetu kuteya meyi a president Mpoyi. Kamuyi mechancete, kamuyi egoisme to. Bantu bonso bakeba nu progrès wa permanence. UDPS viva! Viva! Te Eyo. Ça va. Ke bualu kayi mu malu a politique ndi nduambile ne muntu kanyudinyi to. Gouverneur Maweja kena ne bidimu bibidi mu bukalenge to. Gouverneur Maweja tudi bamusungula mu le 10 avril 2019. Detu wa muoyo wenu, detu wa muoyo wenu, tudi bamusungula mu le 10 avril 2019. Hatuamusungula mu disatu diba didi vula mututu utadi mu disatu. Mpindieu adi tumusungula tuenza fete. Badi bamba ne president udi usinye mukanda udi wamba ne ba gouverneur bakala benze interim ngondu 3. Gouverneur Maweja wasomba wachi ngondu 3 mutanda gouverneur wakala bari bamanye mutanda bakanyi banyi bele minu mulu nuri bamanye bimpe mutanda wenje interima wa 3 mois benji remise reprise ni gouverneur Maweja mu ngondo wa mwanda mutegeta Jean Maweja Muteba detonga moyo wenu benji interima benji remise reprise ni gouverneur mu ngondo wa mwanda mutegeta gouverneur Maweja uvukuja chili muchichima mu ngondo wa mwanda mutegeta wa 2020 uri mubanga mulimu uri mwenze remise reprise ni gouverneur mutanda chili muchende chichima chili muchende chibili chivwe chiula kabili mu 2021 mu ngondo wa mwanda mutegeta kalika twene mu ngondo wa mwanda mutegeta tu tukwata mu ngondo mwinayi le 1er avril bali badestitue gouverneur Maweja nene batotalize uli ni chili muchichima ni ngondo mwanda mugulu hatutumbusha ngondo ibili ya gouverneur Maweja ilimu ya mu formation ku Chinsansa bashala benze interima mwabeu kuli mawelonga muswama detunga moyo wenu wawo ngondo ibili gouverneur Maweja uli ni chili muchichima ni ngondo isambongo detunga moyo wenu wawo mbula matari ngo mersa uli ni marchandise enda minyika dina ni taxe ki marchandise ambula matari province c'est un magasin gérant wa magasin audiende dina gouverneur Jean Maweja Muteba marchandise mikanda coronavirus wabenyi bwa bantu kusumba mikanda twezi 7 mois kakuyi muntu usumba mikanda to recette wambula matari kayiku to avec gouverneur Maweja hatutumbusha 7 mois muchidi muchichiba ni ng'ondu isambu gouverneur Maweja ni ng'ondu chite 11 ili mulikishe litungeli ndi ndomene ni mawo chitungu kimu développer shina mu 2 ans to kakwena muntu nashiyeya bamuesha recette kai uri mwa kudévelopper province bunene buli yebu pendant 2 ans to gouverneur Maweja développement mu politique dibidi kudi développement politique ni développement économique développement politique développement kai démocratie mwimpe c'est un développement politique démocratie mwimpe démocratie kai udi ni trois libertés udi ni liberté d'opinion en première position udi ni liberté lubide liberté d'expression muntu wakule mulimusu liberté luisatu ludi liberté d'opinion institutionnelle detonga moyi wenu wawo gouverneur Maweja étant qu'un vrai démocrate mumana kuenza développement politique mutu wesha démocratie il est le premier démocrate gouverneur kasayen wabahenda kudi bantu desa bantu abakalala bosu desa mulinda bamweneka bosu kabayi bakwata bagele mu mayi nashi detonga moyi wenu lesela démocrate Jean Maweja Muteba un gouverneur uli mwikala ni tolérance le gouverneur Jean Maweja Muteba mwana mwenza matuku magesa ku Kinshasa donga muswama mwenza 16 jours wa intérim bantu bakali bakula bakali banleve bene UDPS basatu kene ni tolérance uli Jean Maweja Muteba nenda tu Jean Maweja Muteba mwikala muntu notable uli mwede UDPS compagnon d'élite mulite ni UDPS pendant 37 ans walite batukwata tetu beni UDPS 300 kwane Jean Maweja Muteba wiye ni base ya nshima wiye ni nshima utuwese tetu beni UDPS batutuma ku parquet wambila procureur ni bala beni UDPS bosi ba manifesta badi bakwata ungambila facture ndi ntuma maître wanyi iyafuta mfulangani ndi bali sovoka sayi vohenyi sovoka sayi uvokwanyi. Ba jeune leader bavua kwanyi? Detunga muoyo wenu, detunga muoyo wenu. Katuena mua kuitaba bua kuangata bualu mu politique mudi ba ennemi ba lutte politique. Ennemi wa kumpala mu lutte politique, c'est un arriviste politique. Tangila mutudi ne bana betu bena mu assemblée ba arriviste politique batudi katuyi benza nabu lutte to. Bela mu liste wa UDPS, benza bu ba SPO, ba PPRD ne ba FCC batuma mu UDPS bua kuya kutuluisha. Netunga muoyo wenu au. Comme la politique est capable de faire tout. Ki bualu kayi tudi tuamba ne badi bangumvua muaba eu nananga ni ngambila ngetshiene Tshisekedi wa mulumbodi ku bulaba, tshiene ngambila muntu wa muoyo to, ndi ngambila mbua kemu udi ku bulaba eku netunga muoyo wenu au. Ndi ngambila Birindo ne muntu luleka jama weja muteba utudi bakenga nenda 37 ans walidi netunga muoyo wenu au. Tudi tufua nenda tshimpitu netunga muoyo wenu. Tudi tuakula ne tshiji tshia bungi avec determination. Katuena mua kuangata ba materialiste ba UDPS, bualu UDPS udi ne bantu bitobi bibi, udi ne ba defenseurs du peuple, les avocats du peuple, bantu badi badefendre interet ya population. Ntshituha tshia kumpala. Udi ne tshituha tshibidi, ndi menga mua kuakula terme très choquant, les materialistes politiques, tuamba ni terme choquant ya les voleurs de l'UDPS. Netonga moyo wenu, netonga moyo wenu, les voleurs de l'UDPS. Pamutu wa bobu kunkuata butshingi bualu kayi ngambi koku bua kudiminewe terme au ni les materialistes. Netonga moyo wenu, bantu badi babuele mu UDPS mu disatu anyi mu ditanu bikisha mu dia lumingu mudimu ni tukadi tukeba matuminyo bakeba mua kudia enrichir immediatement mpangu minene biye kudia mulolu kadi bena UDPS bavua biya bitala bakosa tulo ba maweji baja maweji bambuyi mulongo tetu bate muabene ba Serge Kazadi ne ba Victor Ntumba bamukakaloki tudi bashe betulwa detonga moyo wenu bashe betulwa bakosa tulo bua kitaba appel wa UDPS katuva bayila ba ligue des jeunes to detonga moyo wenu jeune ili tuambuluishi mais tangu tudi bafika ntangu wa ba réfléchisseurs politique, les raisonneurs politique. Politique udi wenda ni temps, tangu wa ba jeune uvua tangu wa lita politique buani meme ndi hypertendu tshiena mua kukuama bua satu musangu umue to netonga muoyo wenu au UDPS viva tshiena mua kukuama ya mabua nayi to kadi jeune udi capacité ka kukuama buau nansha nga misatu tuve babangata bu mutukadi mu bukalenga. Jeune asomba toujours la Safricas, jeune enza mudimu toujours la Sotraf, jeune enza mudimu toujours la Miba, jeune enza mudimu toujours la Cotonnier, jeune enza mudimu ne pema kawo ni société mikuabo. Eu tango wa ba raisonneur, eu tango wa ba réfléchisseur, eu tango wa ba sage, detonga moyo wenu kita utukadi bimane katuena ta wa bantu biya badi anu nshima ne nyinyi batayila nshima ne nyinyi bido ya mani bitabe ne tudi bena mu sena sena ku Kinshasa kumbuji mayi kudi sena wa he detonga muoyo wenu katuena diba ku soutenir ba théâtraliste to théâtre politique katuena mua kuyitaba to netulomba président de la république muana wetu wa bilamba muetetu Tudi bamunanga ni muetu muonso mutudi namu ni ku muoyo wetu ni ku bukole bue bwetu. Kadi atulamina maweja, atulamina maweja mutebe bualu maweja mulama pepela kasaye bimpe maweja mayi ali bilanji avua ngoyo wa mugendi wela bantu ali muaba eu maweja ki muele bantu mu mayi to ngandu idi ne nzala muntu maweja mutulamu ki mutuele mu mayi kamazi. UDPS viva! Maweja udi ne esasi wa kuela mu kamasa mua kuambula bakua bantu kela ku mayi a ku kaletu. Maweja ki muele esasa mu kamasa to. Maweja ki mutushebeya to. Maweja mutulama. Kasai Oriental. Maweja mumuangata muikala 80% wa insécurité. Maweja etant qu'un pacificateur insécurité mujika. Mukalenga muimpe ngululama bantu ni bintu byabo. Hikala bamba ni maweja ki muibaka mugu mu, muibaka mugidi. Maweja mu contribuer ku migidi. Foner udi udi financer migidi bua 2 mois 60 jours. Mugidi wo kadi ku au-delà wa 80 jours 70 jours province bivufile mukontribue ku financement ya foner ya migidi idi bibaka eyi mu tshidimu tshijima ne matuku makese. Kadi ukadi wewe wamba ni mawetetu tukeba bukelenge bua ditalala. Yezu muine mvidi mukulu wawu muibaka ko mugidi wakwe netunga muoyo wenu wawu netunga muoyo wenu mvidi mukulu Yezu wawu nganyi uli mua kuambila mua buli mvidi mukulu Yezu muibaka mugidi Yezu bo muye mua kufila ditalala dia buine didi jama weja muteba mufila mungaji Iyo yo yo. Bis. Iyo yo yo. Iyo yo yo. Moto. Moto boy papa maoe. Moto boy papa maoe. Euta nta wa maweja tudi bezweni gouverneur wa moyi mulenga wa ditalala udi mua kutulama tetu bana ba mwene Kasai detonga moyi wenu detonga moyi wenu tangilayi bualu bunene butamu 2 semaines udi gouverneur Jean Maweja kayi mu ditunga emu mbaleve belide pesa basatu baya nabu destination inconnue kadi kakwene gouverneur katya benza Kasai Oriental udi bungwija nsongalume ihenda bu maweja to tolerance wa dikema maweja mpatron badi bamwamba mu ditunga emu diali ekyomba kayi wenza mudimu pourtant que gouverneur maweja udi uya ku mudimu mu 9h wadi udi umbuka ku 22h ba adversaire bene badi bakeba mbungu waso wa bu gouverneur mbungu songaluma bantu obu minoritaire bua kuluisha Jean Maweja Muteba udi muwatuka ni 56 000 voix detonga moyi weno ndi ngamba ne tetu ba électeur ba Maweja tudi majoritaire tudi 56 000 56 000 voix bantu badi batuluisha badi 3 000 voix tshidi bakeba ntshani te tufike mundu mumu tuli babungi tuluishe 3 000 etu mu écrasé bamba ni fief politique wa président de la République mwenzeka guerre civile wa kusalir président de la République ke bualu kayi katwentu souhaité bua se amalu enzeke to notre président udi ni sagesse wa bungi kaba mulinyi kudi bantu to bantu badi benza bruit kabayi majorité baluishe muntu innocent bua kudestituer un gouverneur kudi procédure idi mienza kudi ba législateur benji ba mikeji bualu mbamba ni mukalenga mukaji mulengela ye musele kudi kahumba kakene kikishe to bajalu badi bakeba mukaji awu les ambitieux badi bakeba mukaji ani ikala wabu ba législateur mbabatekela procédure bwana kabika ni liberté to bualu badi mua kuela mwine mukaji tshilumbu ambidi anyi kuela gouverneur tshilumbu tshia mafia ambidi. Il y a des procédures idi mienze kudi ba législateur ya kulonda ivyo bikengedibwa ne assemblée provinciale uvua ni tshia bua kuenza une commission d'audit uvua ni tshia bua kuinventorier gouverneur kimbenze commission au ni lelu to detonga moyi wenu hava commission d'audit uinventorier gouverneur ujikija uvua walukila ni rapport mwakahesha bureau anyi kahesha plénière plénière uvu débattre malu awo selon bivua rapport udi bamuhesha kudi commission d'audit dibadi badi bangata décision wa kuconvoquer gouverneur kumuinviter kudi plénière assemblée uvudi tshia bua kubikila gouverneur mua kumulumbuluisha bilondeshila rapport udi commission d'audit mukafila dibadi mpila va gouverneur ulumbulula ni uvua wamba bulelela ni uvua udinga bobo bavua bamulekele uyi hadi bashala badi benza commission d'étude bua kuétudier bintu bidi gouverneur muambe mbya mafyanyi mbya bushuwa detonga moyi wenu ava commission d'étude ufila rapport dibadi bavua bangata mesure a motion de déchéance mpindieu condition idi benza nya bantu bali mfulanga ya 280 000 dollars mitume kudi Kabila Muze Kabila Joseph myomboka ku Lubumbashi biye ku Kalemi yomboka ku Kalemi kuye munungu fulanga yanyanjila mwinayi fulanga yanjila wa kumpala 250 000 dollars fulanga yanjila mwibili 180 000 dollars fulanga yanjila mwisatu 53 000 dollars fulanga yanjila mwinayi 280 000 dollars bayabanyangana avec une mission yani tulela conflit mu Kasai Oriental badiviser peuple kasaïen udi muye ku élection mu 2018 mu le 30 décembre mwikale ini kayi ni bwene ni bugoto bivi bikengedibwa. Ba adversaire ba president de la Republique ba changer methode. Pamutu pa kuenza declaration ku tshisanji mbiye kubuela mu UDPS les gens du FCC. Bangata politique muya muya wa basumba bena UDPS ku mfulanga mua kubasonkaja bua tuikale divise. Ke bindi ndomba bua ne tetu bantu badi ba sage en matière politique tudi muta wa ku aider, katuena muta wa ku soutenir ma aventure politique nansha. C'est la raison pour laquelle ndi ndomba ne president de la Republique amanye ne politique, la politique n'est pas l'évangile. L'évangile est transparent, la politique n'a jamais été transparente. Muntu udi kuluisha ki udi kufulate, uye kudinga bintu bia mafi bidi kabi bikumbana nansha. Ke bualu kayi ndi ngamba ne procedure udi assemblee muenze udi anormal, kena normal to. President atangila erreur idi assemblee wenze kudoku. Bantu abu ce sont les espions batuma bantu ba PPRD anyi ba FCC ba materialiste bamana kuhana ditunga kudi FCC bua ni tuikala mu conflit politique mu politique tribal mu tiraillement politique bua ni chef de l'etat ikala destabilise ku baza wenu. Ke bualu kayi ndi nduambila nenu ba combattant bonso badi muaba eu, tulomba president de la republique amwane ni on a besoin d'un homme influent, un homme majoritaire et crédible. Président de la République amanya po politique, amwana souveraineté wetetu peuple. Nous sommes un peuple souverain qui a une qualité inaliénable, une qualité inchangeable. Tshanenu kuambila président de la République. Ndi ngamba ni meyi anya anuambuluisha mu dina dia Mukelenge Yesu Kristo. Ndi mumanye ni bantu ba bungi ba kutetu eku badi bakula bamba ni tudi bumvua mu discours ya mfumu wa ditunga muamba ni mvua mubela bana betu babidi aba ki gouvernement provincial ni assemblee provinciale kabavu bumvua to. Nanku eu periode kakuina ni venge ni vengi to. Simo munu bumvua discours ayi. Mpindieu mukalenga kalala te udi wamba ni politique c'est autre chose que l'évangile. Politique mufika évangile yeye mutoka. Ndi muambila politicien bualu. Katshia mema bandela tshina muanyi kusangana mema muheta tshilumbu ni eu. Tutanda nende. Ki ntetu bonso babidi abu bikala bahile to. Kutetu babidi badi batanda abu. Hadi biye bua kutulumbuluisha. Ni basangana anu muntu umue muhila ni mukuabu mubinga. Hadi basangana mpindieu bua ni muntu umue mubinga. Badi bihata bonso babidi adi. Kadi mudimu wa tubadi hawu mudimu kayi? Si ngua kumona bua ni bantu babidi mbabakokanga. Est-ce que ku bantu babidi aba udi mubinga ne udi muhila nganyi? Tulomba mfumu wetu wa ditunga mu dossier utudi nenda hanshi ni tudi ni mfumu wa ditunga wa lungenyi lua bungi. Sagesse wenda yeye ki ngua habula baha to. Udi umu attirer quelque part. Mu tshilumbu tshitudi natshi hanshi tshidi tshitangila mukalenga wa assemblee provinciale Yves Muamba Kadima ni gouverneur wa province. Ku bantu babidi aba, malekele mfumu wa ditunga muamba ni ngakababela diba divubu ni projet yabu ya maforme. Ku bantu babidi aku kudi uvua ni dijinga dia difu diende ni mukuabu ujinga bua kuenzela population mudimu. Nanku ndi musa tshidi tshitamba kunsankisha kudi mfumu wa ditunga ntshinyi? Bu mukavu yeye mubabele, kubabele, kubabele, kabayi bumvua to. Mpindieu badi ku tubadi. Tubadi tutukuata watu mudimu. Tshisekedi Tshilombo Felix Antoine muenza dikaya dienda anu nunku. Wamba ni tubadi wewa enza mudimu wewa. Tudi dijinga ni bua kumona solution wa tubadi. Tubadi tutuambile ni ku bantu babidi aba. Mukalenga muamba Yves. Ne Mukalenge Jama weja muteba, twasanganyi ne mubi ngampanda. Tetu bonso tumanye bwalu decision ya tubadi. Hadi tubadi twamba tutwamba anu ni à vos ordres le tribunal tetu kwinyika anu mitu. Tudi bindila bwa kumvua ni tubadi tudi tukosa tshilumbu bishi. Ditunga moyo wenu. Ndi mumvua bantu ba bungi bendakana ne muoyo kulu kulu. Eyeyeye, nyabambi bua ne mfumu wa ditunga muamba ne kudi VPM alongolola kudi masungulangana. Ikalayi bamanye ne tshididi ki mutuayi nenu mu mafamili mu eglize amu to. Tshididi tshidi ne yatshi njila mishilangane anu ne makuabu malu atutu tuenza. Nudi bamanye bimpe ku Kananga. Ku Kananga too ne lelu. Gouverneur wa koku utu mudemissione ngayenda mubenga mudimu. Mukalenga Kabuyi. Visa washadi lufu lua mulondakaji lua mututu mpadi hanshi. Too ne lelu kudi ministre wa interieur ki udi muangata ba ministre benda batanu wenza nabu mudimu. Bena Kananga bakadi badila bamba ne, Ka Tshilombo wa Tshisekedi washadi muhu, tukadi tukeba nashi Kabuya muine awu. Ku Kananga kudi insecurite ubanga 19 heures, bashibeye bantu bikole, babuelelangana mu nzubu, usangana bakabuelela too ne maire wa ville mu nzubu. Ku Kananga udi ne basalayi kumbelu awu, babuela mu biba kabidi baresire bua kuiba bahatuka ne bintu badi. Ku Kananga. Ki mfumu wa ditunga pindie kubenza sourd d'oreille buanyi mvua munuambila kanuvua bumvua to. Pindie muanyi mushala muhunja anu vi bua nenu ikala bua kuheta gouverneur mukuabu nuamona mushindu wa kumulama. Mbakula bualu bua election kudi VPM buanyi a consulter CENI bamona mushindu wa kuenza election. Ditunga muoyo wenu. Bualu abu kabuena butangila Kasai Oriental to. Tangilayi wa buena fu batutemba ni Zoe Kabila awu. Bafu bamba ni Zoe Kabila muenze muenze kudi kwetu kuneku mawejikina ni tshidiwu tshidiwu wenza to. Kadi konga tshayi bena ku Tanganyika ni mushiye dibanza dia combien? Uvuye ku banga wangata makuta. Uye udingakaja population ni 10% dia mu makuta amu 90% uvuye kweli. Uvua uprivilegie mukuluende wa balume. Bingoma bionso binuvua numvua bivua bakuata ku bilamba. Zoe Kabila uvua mubimanye. Uvua kulua bato mujima wa bingoma ne masashi abenda bakeba mushindu wa kudestabilize ditunga edi. Bingoma bivua bibuela kuntu aku. Ki bualu kayi mfumu wa ditunga wenji henda consultation kumutumina emissaire bua kumuambila ne ndayi numuambila abuela mu union sacree yeye kubenga. Pinya mfumu wa ditunga kavua mua kuitabuja bua kushala vivre ne gouverneur rebelle to. Nangu tshididi kudi malu a kukuha ne malu a kulama. Mukalenge Zoe Kabila si numvu ni mbamudestitue ki province yikala ni seni bua kuenza bishi kuenza election. Kabiena mua kuenza election mu Kasai Oriental aussi longtemps que tshilumbu tshidi ku tubadi. Ni benza election bishi? Balukulu ni banyi kumanya ni tubadi tudi tuangata vu mungwasa tuhingaja eshi udi uya to. Kadi election ni bayenza bishi? Nanku tetu bonso tudi bashale bingila surtout lubingu lua malaba wa mudimu elu. Mpukapuka mukalenga ate ni Sovon Kasai wenda ni ba jeune leader ni balala ni nsabata kabayi bamanye ni bitudi nabi ku makasa ebi sabata sabata ayi we mulala nayi hamulala UDPS viva sabata ayi we mulala nayi hamulala idi nyanga dira yonso muntu udi uyala nungu pa kulala Ukadi uye muvuluisha ne mukalenge sunyatu mulala nyi sabata kumakasa. Uhahuka ne kachi kumanyi ngunyi sabata kumakasa. Nangu nyinge bakuambila muntu muaba eu ne byakulakula bavua balonda emission wa dituku adi bumvu batu badya nyinyi ya mbwa banua malasi pera abu. Tshisululu tshivua tshimutuka muhatuka mukuhakane. Ndi ntuleja ne a part gouverneur Maweja Muteba. Ndi ndomba meme mfumu wa ditunga, ndi muenza mudimu ne ba gouverneur bashilashilangane depuis 2002, ndi mumanya gouverneur yonso muvuyi. Mfranga ivua ilua muntu emu, meme mvua ngumbuka ku ditu. Ne mifuku ya makuta bandama kudi basalayi ne mashinyi a basalayi, mifuku ya makuta mashinyi tena kayivu iye mubanga to, franga ayivu iye kumbelu kua muntu ifika anu nunku babanga kuyela kena eyi idi iyeku eyi idi iyeku eyi idi iyeku bualu abuenze bishi bashale bindila ne mikuabu nilua kabidi. Kadi mukalenga Maweja mufika Muanyi ku oriente anu franga ya ditunga edi ya province eu kayina iya kumbelu kuenda to, idi bakuata muaba eu mishala mihita bungi ya mu division dia ba anciens combattants. Badi bamubikila kudi bena mutshima bamuambila ne, Mfumu nya tuafutshi makuta muaba eu ashadi bungi kampanda nya tukatuye naku ku residence. Mukalenga Maweja udi wambula telephone bambile ne to, kadi ku residence kuanyi kakutu banga to, franga elayi anu ku banga. Franga ayi wayenzedi mukanda yahinganyi ku Kinshasa. Alors tshinyangu atshi tshitudi bamanya gouverneur idi idi milue kumpala kua mukalenga Maweja katuena tusua tshinyangu atshi tshihingana kabidi to. Ke bualu kayi tudi tulomba mfumu wa ditunga dietu tetu unyi ntela ne kanemu konso Tshisekedi Tshilombo Felix Antoine Fatshi Beton tudi tumulomba bua ni Gouverneur wetu tetu tudi bamanye wa Kasai Oriental njama weshe muteba anji kutuhingajila UDPS viva anji kutuhingajila jama weshe muteba bualu population wa Kasai Oriental utshidi nenda bualu. UDPS viva UDPS viva Mukalenga Jean Maweja kikala imwenza bibi nituiye kunuambila ni Mukalenga Maweja wasangana kuenza bibi anyi kakuina muntu udi utshina mpetu ya Kasai Oriental bu Mukalenga Jean Maweja muteba to ni katuina tujinga batutumina kabela kakuabu seke kabemba kanzadi mi milasi biye batuambile ni Nye tuanu tuminyi kampanda kansanga mudi mfumu wa ditunga ukeba kutuma 400 millions mudimu wenzeka nanshi wa 10 millions idi ishala yenza bishi ijimina tudi dijinga ni jamba wetu mutema ki bualu kayi tudi tulomba tubadi tubadi tukuata mudimu watu anu mu bulelela mfumu wa ditunga atangila kabidi disu dikole bua kumona ni tubadi mudi tukuata mudimu Mmuomu anyi ki mmuomu? Nanku tushalayi tetu bonsu munda mua lubingu lutudi tubanga elu, bateye anu matshi ku bisanji bua kumvua ne, tshikale tshinsansa bua kuakula ntshinganyi. Kadi nutambayi kujika matshi ku mafi adi benda banudinga nawu mu mbanza muonso emu. Ani numvua anyi? Mfumu wa ditunga nya buenga wambi ne, province yonso idi mikale ma difficultes ne assemblee provinciale ne ba gouverneur benza election. Tshididi tshidi ne atshi malu. Wewe kumvua tshididi anu wewe mu tshididi, wewe kuyi mu tshididi to. Udi umvua anu mudi bambamu, kadi hatshidi bakula tshikala bualu bukuabu. Tuasakidilayi. Kwakula kutwakwila Fwachi kusomba mungwase isanga lyetu muko Fwachi kusomba mungwase isanga lyetu muko Papa uva mwamba le peuple d'abord Papa uva mwamba le peuple d'abord Tuli babenga mishiku eyi Tuli babenga mishiku ngombe kusungula chanane Mukalenga wa bwanga chichanane Tuli babenga mishiku mawesha wa Babenga mishiku ngombe kusungula chanane Mukalenga wa bwanga chichanane Tulamu baba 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 kabidei Baba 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 kabidi baba kusungula chanane Mawesha wa mukalenga wa bwanga chichanane Yenzekani kinjenzeka Yenzekani kinjenzeka Banga chani kinbanga Banga chani kinbanga Banga chani kinbanga Seconde ya mashimbo, seconde, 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 seconde. UDPS viva! Viva! Bua nipeshe muanetu eu temps bua katravaille bitwa me tuakula nanshi 5 minutes tshianana. Ndi banolondu ku bisanji ukadi muadi wanyi kimba muakidila bamuakidila ko kadi bia bungi bikole. Mukalenga maweji dibambawu mushiye makuta mu compte matuku million ya dollars mais compte province yo ni ba compte 13 mamulo 14 14 compte mamulo muswamba di badi wasana bukale tesi badi nende badi basomba nende wali kubanga lupili adi to kubanga bamwambirije kwene bakwangata makuta mahitaji mili dollars to kadi bwa kufuta bene muni bosu ba gouvernement provincial, il fallait 317 millions nene baconvertir, c'est déjà au-delà wa 10 000 $ jibamboselaki inde compte kwa yayi bwanye a vérifier buli makuta dollar bwali munabire makuta franc mais a dollar adiko maite mutonu bo bamanyi kweni nindiro ato wedi lombole kichikumbane bwani chiri bwa kweze chengani bwalukai tuleshe bwani tukalangitalla mais bana betu mbakwadi bena mbakwadi abo message ngakula ya direct to ni présidence, président wa parti udi ulonda, secrétaire général udi ulonda, président, bantu bonso badi balonda. Pour cette fois-ci utululomba solidarité, solidarité mwachengani adi variabilité bwele mawesho walukila tujenza ichimuku bwani turéclame droit yetu parce que kutubenga byetu byakubangalira mbanye kampande muye muga mugatujire tetu twira bai pinje tutika banye mujulo nyi luhelu yabi walo julo tatu ya lukuno mile to bamwamba kajila myanzu mikwa mu muto ha bu bendera. Chino pinjeu tilibamba bwani alibwere gouverneur lo mwabeu ujulu ni myanzu mikwa myamba kasha mwanzo bu gouverneur nangu nubu kubisaji bana batamanyina mbagwaja bamo dibele dibidambo ibulo bine mbagwaja bayetu nangu. Pour cette fois-ci tuli bateka mioyo yetu hashi tuli beze lenu litwa kusunire mukalenga maweja kumbangi lutoni lelu nangu. Pour cette fois-ci tutulomba bangi betu solidarité tujenze chimuku ajiulo tetu jibali tuamani bana bwetu wosu lwai tutuye bosu bwanyikale bili bimweka tubere transparence pelio atwe nashi mema ngayali mema muya elwita bito tutwangatana nubonso tuya hali bili mwilo tusoma nhashi mutombo anga teo basonga anga teo mwamushinga anga teo bwani bikale butoka yichi mema ndomo gatushiyanga ni mpunga gabili tonga bwanu mu politique eshi muvyo wabulaba confiance qui ne contrôle to nangu tukala di contrôle tuti contrôle te ni byose mwakumweka tetu bonso tukala président parce que tetu ko taxe era mawe bake bato tuta ben ate bamututa bukani mwene bamututa munje ni bwabi mwene mawe nangu tena bena mawe ba mugana batu akula to nangu. Il faut pour cette fois-ci waye musamu muntu yose wamba kwaja mwita ida kujumu. Okay, kibwalukai njibani ni bukokeshi bwenu ni bukokeshi bwaba bulupa bali kumpala tunela twasakidila. Ditunga diyi mwamba baluma mwamba bakaji UDPS viva, UDPS viva, à nous les pouvoirs, à nous les pouvoirs. Kwakula tumei tunena tusatu njingakula mu cadre juridique bwalu chilumbu cha Kasai Oriental chaka cha assemblée provinciale ni exécutif provincial babikwita muno afwanga ni bukalenga bwa province muni gouverneur Jean Maweja Muteba mu droit hadiku vice de procédure mumwenyi nansha isu mumwenyi mwabuli baya bakuka wandekelwawo niwikala nimukonyangana bwabyo bikwenda bimpa mu myanda ya bilumbu bidibikele kulonda mu we mulondo muhoto uyaye kwana constitution waditunga jetu uliwamba yenu banevukepo kwakwinene mutu nungu constitution waditunga jetu mweshe mwana wa mwena kongu bukokeshi bwa kujilumbulwila nachibobu kumulumbulwila mumuni kabene mwakukosa mbuji mutu kabai bakumwesha mali tu. Imudi bwetu kuneku. Pingeja maweja muteba kabena mua kuvote motion vu bavote awo kabayi bamuantandile to. Hadibu kabayi bamulumbuluisha to. Hadikai mudilumbulule to mbaya kwa tshianana. Abu mbualu bua kumpala. Bualu bua badiatshi diyi dikulu dia ditunga ku makasa. Pindi muntu udiata constitution wa ditunga ku makasa mumuni ki munemeka meyi ni tshinganyaha. Député yetu provinciaux nyenza tshilema. Bualu to ni lelu tudi tuakuleu we mwebeje mwana wa mwena Kasai ni tshilima weja mwiba ki mumanya to. Chotile tshidi mwiba tumuteka ki mumanya to. Bivu bitengela ni kumpala benza tshiambi ate haku batuma commission d'audit wenza mudimu udifila rapport ku plénière pinge badi bamuconvoke pour l'entendre bua kumuteleja mukalenge gouverneur. Tudi batuma bantu bua kumona luendu lua province, kadi muaba kampanda tudi bamona tshi kampanda, tudi bamona tshi kansanga mfranga itumbuka luseka kampanda, katuena bamanye mua budi to tumvuije mfranga iyi miya muaba kayi. Tutumba tuvua batume bua kudima natu madimi tuye muaba kayi? Biamu bidi batume bua kuenza njila ne mikidi bidi muaba kayi? Mpindieu yeye kuimana kuamba ne, Eyo, tutumba tudi muaba kampanda. Mfranga inu nuamba ndi muyimanye tshiena muenze bishi? Muyimanye to. Katshia muena Lomo mushibeya kayi mulumbulula. Mpindieu mbashibeya maweji kudi ba depute provinciaux kayi mulumbulula to. Mpindieu juge constitutionnel bua badi kabena ba juriste to, bua juriste ye muabe ne umvu juge constitutionnel katu juge de forme de fond to, utu juge de forme. Juge de fond juge wa première instance kuri mwa kwamuni mukalemba ni kwamuni weni mwibi tumvwije bwali budi mushindu kai we kubanga meme chine mwiba to meme kwa bidi bamba badi bambanda chanana bomba mwana kulumbuluzi ku juge de fond wa première instance. Mpindieu hadi muntu mwana nto kimba neme kamane mali to kimba nteke mu mokokeshi bwanyi to uyaye ku juge de forme. Mpindieu juge wa cour constitutionnelle mudimu wende mua kutangila ni bidi assemblée provinciale mwenze procédure nyeyanyi ditunga diyi ditunga diyi muntu di basombemu kanuedi ku meji ni mukalenge jama weje muteba muyi ku Kinshasa wakalumbulula to kakulumbulula to tshilumbu ntshiane bambula ni mikanda ya assemblée provinciale idi bamuteka nayi ha bela ni lukongu ni mbanemekela meyi ni mikanda hadi boka bene banemekela meyi ni mikandu to badi bambula ni bintu abi babiele mwishi bualu bua mbamu prive droit yenda ibikani bamuteka mu droit yenda alumbulule nangu bumuvu bobu ni meji mabi tubakimbita banende bitaha alumbulule to tudi tuambila mwena cour constitutionnel tukadi mu etat de droit yeye kayi mukose tshilumbu tshia maweja bimpa to mumuni droit mwinu di bakule mukongo kimwanyi kubwela momu to justice kimwanyi kubwela mukongo to betwabwe betwabwe cour constitutionnel bwetu twetu badi bakwila maweja muteba bwana tutwamba tutwakwila nya maweja tudi twamba ni bamuna maweja mamuyinga jenyaha Atangila forme forme ngwamba ni mbamba ni hadi ukosa nsuki wele ungele tiketu cha maheba hadi kwani mungele tiketu cha maheba to uri mungosa nsuki bibi ambula frango wenze bicha uyine kwani mwakwanda nange ni bangungula ndikuni mwenze wei bahinga ja maweja mungwasa bwalu bwa mbajole droit ye kimulungulu to betwabwe kudi mfumu wa ditunga le chef de l'état. Le chef de l'état udi garant wa bon fonctionnement des institutions de la république. Muaba udiku dikokangana, chef de l'Etat udi ne bukokeshi bua kuela diyi mu bualu abu, kuamba ne, tshiena musue kumvua kabidi to. Assemblee provinciale wa Kasai Oriental, bu muvua bantu benze tshidi Ate muambe, ba materialiste. Ba materialiste. Bafuma ku mabu kabayi balonga lasa to. Pour ne pas dire des voleurs. Amu to kwamba ni ba voleur. Bako kabayi balonga to, bana mwa kulongela ku assemblée provinciale. Kaba baye ku Tshinsansu to, bana kuyila ku Tshinsansu ku assemblée provinciale. Kaba ba ku bana ku Afrique du Sud to, baya ku assemblée provinciale. Kwa Tshimbeza na, inde kwambila ku waditu manu. Bu mudi yeye garant wa bon fonctionnement ya ma institution. Il doit peser de tout son poids politique. Bwalu mfumu wa ditunga ena mema wenye hinga na kuoko kasai to. Mais il doit peser de tout son poids. Bwalu dini dijinga ni ba kukwata mudimu bantu bali mu vision wa chef de l'État. Vision wa chef de l'État ngwani kabibi makuta ditunga to. Kabagengeshi mwana wa ditunga to. Bantu baite milimo ya kwenye bichaha ya kwenye. Bantu basoma utena nya muditala. Kadi mwana imbumbushe jama weje mutepe. Anu bamumbusha babangushi beya bantu. Siboshi muntu mwabe habiku bosi. Kinga sécurité to. Lelo katene tulala to. Singa sécurité. Nungu tuli twambile fumu wa ditunga ni il doit peser de tout son poids. Peser de tout son poids ngwenze bishi. Mwena assemblée provinciale. Vila somba. Vous munweshe mission à 3 mois. Les rapports. Rapport kingwi hata gouverneur de province to. Rapport mwa kwamili tudi ba bele meyi mikando kunyika Kampala. Kadikimba yele to. Nungu bwa mwabeu. Ketu bame tulongesha na byangate me babuyi. Kadi tuamba ni juge wa cour constitutionnelle juge de forme. Hadi forme biaisée na fondation yeye mupi. Na sebimanuka bidi basali bidi kwenzanyi yenza. Nungu shamba kweze muteba udikingana mu province wa Kasai Oriental. Twase bidi. Voyons le temps. Tudi ne benyi munkatshi muetu biye kutusamba koku dituku dia lelu bua kumona mutudi tufonctionne mu midimu yetu, tutuarandre ditunga dietu mu social mu malu etu kampanda atu tuenza bua kufika ku ligne de conduite umua kayi mutantshi wa diba emu pour ne pas perdre de temps. Ndi njula muanetu uvuabu bakuata Jano muye munkatshi muetu numumuna koku numuele muoyi adi akuila koku kumpala kuenu tuasekekela. UDPS viva! Viva! Vive la démocratie! Vive la liberté! Vive la liberté! Vive la démocratie! Tshiotshi tshimue tshia ku slogan yetu me tshikadibu badiatakaja mu matuku makesa adi baluishi bangata pouvoir. Muine kuamba nyi matuku makesa adi vice gouverneur muangata anyi adi wenza affaire courante ubange idileja caractère kende ubange idihatula nzedi yenda ivuyi mubweja mu bimanga nzedi yenda kuhatukayi. Bon, tshina bua kuhitshisha diba dia bungi to ninga bukulondela koku me mu bito bualu histoire ya bulelela jumanya nyi tetu bamana kuenza ville morte, tetu bamana kuenza ville morte mu dibidi mu dibidi tetu kuya muaba wetu wa mudimu anyi mufika ku mudimu meme kufika ku gouvernorat ndi mwana muntu mukuabu nkarda wa vice me ntshina mutela diyi to mu dina to udi wakula ku Motorola udi wamba nyi Jano asi yakomi meme anyi mvu mu intendance meme kumvua nyi Jano nya akadi mulu ku Motorola meme nyi kadi Jano ukadi mulu muabetu tu Jano inayi Jano wa chauffeur wa vice mbalo nenda ni vice gouverneur kadi Jano udi bamanya asi yakomi munyi meme kidi mulo mpindieu kimeme kuhatuka mu intendance kuye bwanyi mbanda muwola wa kulu mutututui anyi mbanda nyimana fenetre ngimona komanda mukuabu walu tshina numutela to. Bualu deja dossier udi ku ikala bakangula dossier ki hatuamumanya bualu mpindieu udi tuli bua kumanyina mukelele mukampingidi. Ndi mona bala muaba au maneta mafika atemba atembelangana ku guvernora udi ubanda bualu tonu mumanye bimpe ki yeye kulu yanyi jano yaka meme to akula no mutu tutuyikila nefu ni anji luaku badi bakukebe meme ndi mumanye ni udi mula muaba ebu wa kunkuata me alukila bakakuenzela mukanda autorisation wa kunkuata uye kwanyi kumbelu ukangindila koko ankala mulua wiyi unguata e muaba kabatu bakuatshilangana woto aha badi mbenzu bunyi nku ambassade bwaha bwawe kunguata anu tshingoma tsho tshidila inye mushindu tumumanya anu nyino jano twenda nu muine bilumbu kikubikilabo ba bureau de bya bungi mema kuya mwa dirikab kuya kumuleji dirikab kwamanyi bonso badi bavuala kudi maneta mafika babo bonso baba mu bureau de ngadi muyikilangana nyi umue wa munene wa basalayi udi wamba nyi jano kabongo tutukebe me ngamuambi di nyi ku guvernora ki mimpa bamukuatshile koku to kamukeba jano udi nyi kuenda bobo abashadi basomba meme kusomba munda amu to atu tufika ku dilolo meme kuya kutuluka hanshi kutuluka ngangata moto meme kuya katantshi ndi mona biro de mukuabu ntu mumanye bualu nyisu ya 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 busangu ya mitoko ku mutu kushima mumona uluhita kumpala kwanyi ni moto emayi kuambila chauffeur non comme ça tu dévier direction anyi ndévier direction ngangata pinye jaba kwa janga emayi no shina bwa kuyekalala pinye mwabo wa mumanyika to fo ngeba mwaba mukwabo mwa musokomo bwanji bwa kuyekalala kimumvu muleji chauffeur ntuluila mu, mu rond point angata makuta ngwesha yadi untulula ngangata makuta muhesha mbanda ku moto mukwabo wanyi ngambula nshia mwaba kampani adi chauffeur yeyo mukachi mwa bava bayikilana benze discussion ni chauffeur mukwabo adi utemesha ni moto ni moto nya tem balumana bimana kumpala mwaba awo ambile nyuwo tuluka tuluka mema nyinyi ntuluka unyaya ngwe nyito lwatu ya bajiba bajiba kuke udi ungeba ngani ni PD udi kuke mema nyito edi diba dikadidi ndawambile PD nyi malaba nangi nyito ifo tubanda mpingiyo ngambile chauffeur mwaba temeshe moto tui a chauffeur nyaya bakosansa ya ya moto imeme kushuka kutulo ku moto kubanda ku moto mko bavu basatu kulobu banayi kulobu wit ndekelu kulobu chitemba kikulobu nyi moto wa mukunze wa discovery bobu nyi anu we mwanji mubanda mwabe banga jenso badi banyinyangana nabo me tellement ke bavu babunyi ema kubanda ku moto mako msatu yayi shana nyinyi mushebe ya muntu mwaba mwaba umvunyi yahasimbishila indio atuli tubanda nenda ku moto tetukuya batana nuku état major ayo tufika ku état major twasanyi jipo mwaba aja ajifika ivujimana ku kumpala kwa état major wabo imwehele chauffeur jo ama ino anjulu ayi nubwelemu tujikishe opération quelque part mwabeu ajitwalukila nene bafika mwaba abambweshi anja numbwela uluseke lwa bwalu mukachamo bantu batu banayi badi basonga me babidi babweje luseke katanchi babidi bakwabo babwela umwehele mujuka nyemema musomba benze bubafuimpakaji bamfuimpakaji bakwabo bingiyo hanyuma aho ibatemesha machine no tutumona tutwenzeka opération akamba jaha kaditwalukila pe je pense pe denunu kamwinana nashinenda kuji kumbe ema isava tu yaka kwena kwa inyao mesure de grâce mvunyi téléphone mvumu mvumu jiconnecte direct kimema kutuma kwenza kwenza ma message di kupartager direct mu Facebook ngangata kabidi message mvu nawo nga partager mu ma téléphone abalunda banyi bakwabo bie bantu nawo nyanyi ntuma téléphone pinge vu musoneri nyadi anu message abwela mkwabo pinge walu ku kumbikile utumenda message bwanyi pe ki téléphone ujila bo ba revenyi nyinyi nyinyi téléphone yeru ameka nyaudi nyi téléphone bo nyanji mut antala téléphone muji connecta anyi ukamutuma message anki mwanji kutuma to adi ba contrôler mwa ba bo ah ukali mumana kudi kutuma ma message ukali mana kutuma message bo munyenga ai téléphone ekunyenga bu téléphone. Un moment à l'autre pingieu bonso bakavua bamana kumona message babangi dibikila babangi dibikila babanga dibikila tetu kuita kambashi emanye kadi kutu tuya pingieu finalement mpenyi ni to tetu tuanji tuya nunu tufika pingieu mu mu kabwa tuangata direction dia Tshilenge atudi tuhita tuita antenne etu munkatshi mua dientu atudi tuita antenne ndi policier mu kudi bureau de mukuabu kuvua anyima udi ujuka muaba au umbloke pindieu kuisu nyadi umbloke kuisu uvua musomba uvua muimana kulu udi ulunsombela pindieu ambidi wanyi tshihetshi pindieu mushindu wa ku wa kunyunga to mukuabu au ujuka henda ulua usomba nye baprofite muaba au usuika kudi tshilamba tshia bandana wa mufika basuika pinyo kuisu iyi machine pinyo accéléré lubilu lua vitesse wa muita bikole tuyati meme kumvuka kabidi tukadi mu kabujima machine endaye mu kabujima eh, non tuvu mu njila wa bulaku mais eu elu bilu lutukadi elu ndwa mu kabujima tetu kuya kabidi atudi tuye ti twatuka mu kabujima tubuele pinyo njila ya bulaku banga ngenda ngumva pinyo tuenda tuita tumba misoko bantu benda bakola tuita mu misoko tubuela njila wa tshisoko katanji tukaheta kabidi tubuela njila wa tshisoko tuya ti utu bumana kuile bikole je pense vers ni 21 heures ni 22 heures tshivua mumanye to tuita bantu bandekelu tuweka kuinshi bikole distance ya bantu kabatshiyi bumvui ntshiyi ngumvua kabidi son ya, ya bantu to ah, ki mashinyi alua imana muaba au ntuluka muaba bantu ulula tuasa luendu ngobo au ntule pingie kudi tshilamba tshivua musuika ku kuisu udi wamanyi muaba udi mumanya udi enyi emanyi muaba enyi manyi wewe udi musuika kudi tshilamba kuisu nyumanye enyi ngehenyi muaba eu wewe udi mulona anyi muaba esiki udi mumanya ituya muaba au kubuela kajila kakese tuheta budimi muaba bua tshomba badima bikole ne bibaka kazubu kazubu kakese ni nka 5 metre entre 3 metre kakese tshianana bana bakaji babidi kuntu aku tufika kuntu aku mbuela momu anyi mbuela momu babatemesha nu tshisanji ni mudi babanga difila ma information ya bidi bienzeke ebi mu matshi anyi meme mumvua ku tshisanji mudibu bambikila ku telefone telefone ujila bobo akabayi bangata kudi telefone to ki mama mukuabu nsongakaji ubanga diboko nganyi kadi enu baluila nende tshinyi bobo nyino mwimbobu mbatuta ba policier ha amatshipisha yekidi mufila ordre wanyi batuta ba policier bikola badi benza ma marche ma ville morte ni bikuabu ibualu kayi mbatutuma nenda yende kwamanyi to kedi yesu mwe nwamenyi yeye ki sécurité wa, wa gouverneur bobunya bobunya eske ibidi dibumbusha gouverneur ye udi usanga bwanyi gouverneur aumbuka bwanyi yehangile mudimu wanyi bidi bijinga nyi yenze henda avanje henda aleze henda bwanyi tshidibu benze ki ntshikumbana to sindroit wende ubuyi mwenze kadi binyetetu bamana shinyi mushebeye musalayi anyi mwenze tshinyi muyenenda nuna bobunyi to ng'ordre tudi batuesha ye wabakaji ayi ndomanyi no a ordre mal donné ça ne s'exécute pas nyau ki yeye ubenga yeye ndo mwana mukaji ubenga enji discussion nende ti yenyi no achi meme nchene ngitaba to kitetu kusomba dituku adi ti wiji mudinda dinda hadi madeba abanga kubisanji to dituku adi nchimudie to hadi madeba abanga kubisanji tetu tujenu basoma hadi mwana mukaji au bikuwa bivuna nyo bangenda jibambila bo yo nyino ebi bino jibenza babiene mu byobito ndi mumanye ni operation yitu tutwenza itu ya muntu nanshu mushebe musalayi kampanda mwenze bwalu kampanda mwenze bwalu kansanga a operation bantu bali bwa kumwenza bino mais echi menchu mwananyi kachina nyi kachina nyi sanse to achi bwa kunyi mema chino ng'obe yiri to nukamwambila ayinyi ngabenyi bashadi basomba nabo atu tufika 20 heures balambi byomba mwabao ulo kumpesha ichomba munzu wao naema kuja chomba ituku jibidi ituku jisatu jituku jinayi bujituku jitano ajituku jitano balu mwababa no mala bakwachika imala makwabo mu bidon balwa mwabao adi bafika bali bamanyi no ifo tujikije kudi operation wetu kari tushinshe kubanga dino kudi mali nyeki musalami kwa kwendanyi mema nchakwanshi kujikija operation chimwanyi kujikija operation to iwa mala yo yano hanyindo mala adiwa jika. Meme kumanya operation mikuabu. Aba bangenu dinomala. Adi banomala ti bakuabu bakuatshiki. Washadi ba babidi bavua balumbulula eu wakula bienda, eu wakula bienda, me bakuatshila. Seke eu wakula muenda sansa, eu wenda wakula mu bienda wenda sansa. Ima nsongakaji awu udi ubuela mpindieu muaba awu ukangula tshibi, ulua unkuata ku tshianza. Ndo ngimana pinya mushiku wa mbelu. Yeye uhatuka muaba aki mukuabo wamanya si ndi mumanye nyi ngwewe. Wewe muikale nyi muntu wa tshianana si umvu ndidisha kudi muana muaba eu. Yeye wabakaji nkadi kunudidisha kunudidisha nansha mu tshiadi muanye muanye. Yeye nyi to ndi mukumona nyi ngwewe. Wabangi dilumbulula. Yulu ngwata kudi bobu muaba au. Uhatuka ku mfundu. Uluamba nyi no. Yile hebanu muaba eu. Uvu butuku. Yile hebanu muaba eu. Bantu abo boba Mala abo matendo tshimanya tshidi bua kuenzela ntshinyi to ya ndilekelele mu bisuku muaba mu byombo mwanyambo ukose byombo muaba ukose byombo ntshimanya na jine dienda. Inchukule byombo muaba awu nyi bisuku nyi bisuku nyiya muabu ngayi kaya kaya tukila katukila ka musulu mukuabu. Meme nyi ntshimu manye bule buawu to. Meme kubanga diendela ku mpengu kua musulu. Kuendela ku mpengu kua musulu kuya ti ngiya kumvunya tshiyi nkumona. Wakumona nanshi midilu yaya nyi mu musoko eyi tshiyi nyimona to. Meme mumane kuya distance meme kuanji kusomba tulu kumbakula tu muaba awu. Ah, adi tulu tumbakula ndala ti mpahuka meme kumona pinye mudilu wa mashinyi. Meme kujuka muaba meme nanko msa anyi ndonda mudilu wa mashinyi wa kudi buakala ku kabujilu. Ndonda ti mumvu mashinyi awa avua itshila hampala meme mumukuna. Ndo mbanda mbanda mukuna mukuabu mbanda mukuna mukuabu tshimumona kabidi njila awu to. Saka njila awu muenzi kunyi mashinyi avu distance meme anyi muabu vu distance. Meme kuye to katantshi. Ngumvua nu kuisu ngamona pinyenyi effectivement kuisu kadi kwenda ku kutoka. Meme kuya nu nangu. Ngiya nyinkasa nkafika mukajila kakuabu mona ba crezer babanga diweka. Imfika anyi kubakonganyi eku kununu yenu yakwe. Womu ni wewe kujifuma ngwe mubola nangu matanyi ndeka kai. Nyo meme kushala mujikila chimubambila bwalu to. Meme nyi no kununu ye kumpenyi. Wowe nyina eh nangu bantu batu bakwachika mala muno mala mukwachika. Akamutendukila mubisu mwamu. Wowe nyi eunjila mwa kuye kumina wa mpeta nyi mpeta. Ah, bina mpeta mumu muba kwa nsumba kudi mumu mubina chiswaka banga jenda jindo ije pinye ma misoko mwaba awo ihanyi mata munyi bobo nyi eunjila ujuiya nungwemu kuhita tu misoko nyi ntunayi ukafika mu njila munena wewe kuyakangata kudi njila wa kuluka lapo ihanyi kumatanu mu njila chimu sele kumpalako ndo mwana kudi combattant wetu mukwabo tubenze ko kabidi nenda marche jitu ah jibe jitu tubaye ku ensemble ati nyi moto mwaba ukashia muntu aji utonu mesu umona ika president wewa memanya mema anji banda nukumoto uli mukwabo mubande imbanda nenda mwaba tuwega nenda uyukashia ye yao wali distance ya mwaba mwambula muntu akusenga 1000 francs nyukuluka lapo uya umusheye yao yitubanga jibanda kudi nenda tubanda nenda mwabawo tufika mulukala noma kwenza dituku dimwe kwenza dituku dibidi nganshi kangata ko kutumama ngumvutela mamutamba kuchoka bikona dituku disatu ye kudi ka mashini ka jitu kavukai ye kukaleje wanyi no watoko kumakuta u reserve place mwe retour wani president iya banda kudi mu mashini yende chauffeur akwenze bimpe kuye kashia mu mwabo wa muntu mwe mu retour ndombwela kimemeo mwenye kakuyibwa intervention ivubo bakulo kubisanje kakuyibwa ma publication bimu mwenzo to umeme nchinyi telefone mu publier mwaba to bajanjila kwangata mvumu ye destination enkoni kakuyi muntu nanshu mwelu vubo kumanya to manyi ndwela twasekijila.